أستغفر الله العظيم. Meuceukat keu dakwah di Aceh hana putôh-putôh dakwah. Hai lôn ureuëng jak dakwah. Maulid 4 buleuen hana habéh dakwah. Gohlom habéh maulid ka geuagendakan keu Rajab. Rajab belum berlalu ka agenda Syakban menyambut Ramadan. Syakban belum berlalu sudah diagendakan jadwal tiap malam tarawih ceramah. Ramadan gohlom meudeuh aneuk buleuen pih ka na agenda dakwah halal bihalal. Artinya apa? Tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Aceh, dakwah nyan memang pakaian droe. Jak beuet nyan pakaian ureuëng Islam, deungoe dakwah nyan pakaian ureuëng Islam. Diikuti tausiah-tausiah, zikir-zikir, itu pakaiannya orang, teuma dikala na ureuëng Islam hana galak lé keu pakaian droe, tanda ureuëng Islam nyan ka berbahaya. Bèk ilée, Umi. Na eungkot hana galak keu ié. Neudrop eungkot lam laôt, neutiek lam bot na igrok-grok. Óh neutiek lam ié na seunang. Teuma kutanyong balek, na eungkot hana galak keu ié? Na eungkot masén. Pakon eungkot masén hana galak keu ié? Eungkot ka, soe kheun manoe? Eungkot ka maté. Artinya apa? Até nyang maté, han teurimong lé agama. Nyang keujeuet salah saboh penyebab maté até, 40 uroe hana tersentuh tuboh tanyoe ngon majlis ilmu, maka até neutôb, seumaken beuho tuboh nyan maksiat keu Allah. 40 uroe tuboh tanyoe hana tersentuh dengan ilmu bimbingan guru, maka tuboh nyan seumaken beurani bermaksiat. Kenapa? Até teutôb rapat. Meunyoe meunan, nyoe malam nyoe tanyoe bèk sampai jeuet keu eungkot masén. Artinya, deungoe dakwah sampai habéh. Ureuëng syiek nyang berbahagia, kesimpulan lam bulan Rajab Isra Mi'raj. Bermacam-macam fenomena yang Nabi kalon dalam perjalanan Nabi Isra dan Mi'raj. Di antara laén, nyoe payah lôn peugah teuntang alam uroe nyoe. Nabi neukalon sidroe ureuëng inong tuha, dubna tuha meunyoe bahasa kamoe Pidie Jaya, tuha utok yok-yok. Kiban teungku tuha utok yok-yok, tée geujak le meuyok ngon meugerak langkah. Meunyoe geuduek geupeudong teuôt meusapat lhée boh ulée. Ulée bateuh ngon ulée teuôt ka seunteuet nyang dubna tuha. Tapi pakaiannya begitu mewah, perhiasannya begitu indah. Siapa saja yang melihatnya terlena, terpesona dengan pakaian mewahnya, dengan perhiasan indahnya, sehingga mereka lupa akan usia perempuan tersebut. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, apa tamsil itu Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, nyan kheueh tamsil umu donya. Seumaken tuha donya, seumaken donya dibaluti oleh bermacam corak-corak keindahan." Kira-kira ka teujadi peue gohlom? Na meuhi lagak donya kah? Takaji nyoe. Lôn baca lewat bacaan alam. Bèk nyang kitab teuh halaman padum. Bacaan alam, tanyoe uroe nyoe sedang didakwah oleh beberapa F. Yang pertama, dakwah dunia kepada kita, F pertama, fashion, gaya. Yang penting gaya, keu mutang leumo 18 nyan. Nyoe tanyoe asai teubiet u keudè beuna hi ka jeuet. Bajèe bubu merek gaya, ya masya Allah. Teuta eu gaya cocok iduek peurumoh sekda. Teutrok u Kuta Barat meukinong sekdeh na soe tueng. Rab teubiet jak pesta pih takheun keu kakak nyan, masya Allah, tabarakallah, subhanallah. Ta-eu ucong lakoe, innalillah. Gaya fashion. Aneuk muda juga hari ini sedang marak-maraknya fashion mereka apa? Fashion celana pendek. Meunyoe beureukat ayah-ayah tanyoe, abang tanyoe na geupakèk luweue puntông, luweue li geukoh, paih ngon teuôt. Uroe nyoe kayém meukat khusus luweue puntông di ateueh teuôt, sipaleuet di ateueh teuôt. Nyoe lôn peugah bacut malam nyoe bahaya sôk luweue puntông sabé-sabé agam tameuduek-duek. Bak boh fa ureueng agam na dua krek urat. Yang urat nyan akan mengangkat birahi, jangankan lawan jenis, sejenis pun terangkat birahinya. Ini penyebab terjadi homoseksual. Ka hana tajak beuet timinggu, deungoe dakwah sigoe ka jeuet. Nyan sôk luweue puntông bèk na anggap remeh, Umi. Bèk anggap remeh. Maksiat terbagi dua. Deungoe beugèt. Yang pertama, maksiat privat dia dengan Allah. Yang kedua, maksiat yang diuzhiratkan kepada umat. Kana tafa-fa deh, gara-gara maksiet geubi malapeta, gara-gara maksiet geubi banjir, gara-gara maksiet geubi, nyan maksiet teuh nyang keunong teuh mandum. Maksiet nyang sifat tersembunyi pribadi dia ngon Allah, maksiet nyan tok keu jih geubi bala. Lôn boh contoh, sidroe aneuk muda iboking lonte. Hana iteupeue lé gob, hana ipeudeuh bak gob. Tok jih teupeue ngon sinong nyan dan Allah. Itu privat dia ngon Allah. Inoe na maksiet nyang taanggap remeh, padahai rayeuk. Sôk luweue puntông, wét-wét di Kuta Barat. Nyan luweue puntông nyan maksiet. Ipeulahé maksiet nyan keu umat. Umat berdiam. Baik umat yang punya kekuasaan atau umat yang dak punya kekuasaan. Pak Geuchik nonton luweue puntông jih, Teungku Imum geukalon jih luweue puntông, masyarakat Kuta Barat semua menonton dia pakai celana pendek, dak ada satu pun yang melarang, oh geubi banjir, nyang keu lagée baroesa. Muphom? Ambek anggap remeh. Man Teungku main bola di lapangan, saban cit. Bak lôn na kitab Fatawi Abuya Mudawali. Tertulis dalam kitab Fatawi Abuya, nonton bola secara mutlak jeuet keu hareuem apabila yang pertama sôk luweue puntông, yang kedua meninggalkan solat. Jak nonton gob main bola, luweue puntông gob main bola itu. Hana ipakek luweue legging, tuot deuh, hareuem. Walau nyang nonton nyan teungku. Jeulaih? Jeulaih? Ke, ya. 12 thon teupeu gak beuet, 15 thon, bak lapangan bola, tangak inan. Peugah lé umat, hai patéh lôn, pandai patéh, mai tengok doh, doh, doh. Nyoe lakée meu'ah, hana paih lupa aneuk yub. Ya, ngok. Coba perbaiki sama-sama ureueng nyoe. Jeuet, mula Islam melarang kita olahraga, tapi jaga norma-norma agama. Bék anggap lemeh luweue puntông. Bék nyang na deuh siat ni inong sôk luweue keutat cok-cok. Ya ureueng agam sôk luweue puntông, kon bermakna bak lôn kudukung ureueng inong sôk luweue keutat, preh na teuk keunoe. Pakon ureueng nyoe, awak nyoe beuhe laju-laju, karena hana soe peugah-peugah, dan hana soe tham-tham. Maka dikala perbuatan yang salah banyak yang kerjakan, dak ada yang melarang, satu saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Kejadian beberapa tahun yang lalu di Kota Lhokseumawe. Putra kejadian, beudôh tim WH Satpol PP grebek kafe-kafe yang nongkrong laki-laki perempuan. Di saat geugerebek, iteunak Satpol PP. Peue ikheun, peue jeuet na urusan buet lôn? Na kumeuzina lôn inoe. Meukuduek-duek keudroe keudua, pakon na kugop-gop sapeue. Ipike lé jih duek-duek dua nyan jeuet. Padahai meulanggai ngon syariat. Pakon ipike jeuet? Karena hana soe tham-tham dari beurokon. Ilôn pat mantong lôn khutubah Jumat, lôn dakwah, lôn peugah, ada WH Satpol PP paling tidak seminggu sekali bikin razia. Peue razia? Bajée keutat, luweue keutat. Peue laén, itu peue lé aneuk tanyoe, bahwa itu ndak boleh, bahwa itu ndak boleh. Pakon? Karena jih hana item jak beuet lé. Na jeulaih? Oh, beujeulaih. Bukai lé, bék meusipak ulée ateueh gob, bék na mengatakan. Ureueng chik lôn nyang dimuliakan Allah. Ka, nyang pertama fashion. Tanyoe ureueng inong peue teuma fashion uroe nyoe. Fashion ureueng inong uroe nyoe, pakai jilbab selendang lé nyoe nah. Ha, lheueh pakai hana peukab ngon got. Lheueh sawak, peupo blah uneun keunoe ucong wie, wie ucong uneun. Beureutoh bireuen tajak. Nyoe teubuka aurat teuh dada teuh hah. Maka ureueng inong pakai jilbab nyang beutôi, peutreun seulingkar dada. Lôn peugah cara tôp aurat ureueng inong, teurimong. Hana payah le-le that tôp hék mantong. Wapeue neutôp dong kaman. Wapeue. Nyang pertama neutôp warna aurat. Bék pakai bajée lipéh. Nyang keudua neutôp beuntuk aurat. Kiban beuntuk aurat, lengkak-lengkok tuboh bék nampak. Bahasa gata kamoe meurdu nak gak muphom laju. Nyang meucindot bék deuh cindot, nyang lhok bék deuh pui gob na lhok. Ka bék. Meunyoe bak lhok mantong deuh lhok, bak meucindot mantong deuh cindot, kalau ukheun tôp aurat. Nyang onang kupeugah, na payah pacéh lom. Ah, maka lakoe-lakoe kontrol aurat peurumoh. Ayah-ayah kontrol aurat aneuk. Awak yak nang, jak u bireuen, gantau. Walau trok keudeh teuh icut lam rok nyan, nyan urusan tanyoe lé. Wajéb. Meunan tilakoe, ho kaya. Jak teubiet ayah, gantau. Nyan lakoe nyang mantap. Adong lakoe bagi yusok. Teungku meutuah, nyang keujeuet perbaiki. Uroe nyoe bak mengikuti gaya yang berkembang di alam uroe nyoe di dunia, maka terjerumus kita dalam dosa nyang neupeuhareuem lé Allah. Meunyoe gohlom tsunami, aneuk inong sôk luweue li seumpet u yup, uroe nyoe ka luweue li lé luweue ija. Luweue ija seumpet raya u yup, lagée luweue Arabic. Dalam gampông cukôp ramé ka ureuëng sôk pakot, hana soe peugah-peugah lé. Gampông lôn tuan di Meureudu Pangwa, awai-awai ramé that ureuëng jak u Jakarta. Nyan teuguwoe Jakarta geutreun moto, ka ipreh isyara geupakèk jakrong woe rumoh. Pakon takot ikheun, "Euk, barang Medan ka iwoe." Na soe kheun-kheun jameun. Uroe nyoe hana soe kheun-kheun lé, bit takheun inggit-inggit urusan. Na habéh péng ma kah? Ha, tapi kon awak inoe, nyang awak Lubuk insya Allah gét-gét peugah haba. Sebab nyang gasa-gasa keu awak Pidie, ya. Ya bila lôn tuan. Nampak mi? Nyang keujeuet ureuëng syik lôn nyang berbahagia, bukan dak boleh fashion, boleh. Selama hana meulanggeh ngon syari, le reuloh ureuëng bak peuturot heuet, beutôi peue salah? Anco mak, teudong utang di mana-mana nafsu, sehingga menghalalkan segala cara demi tujuan, hana yo geuh lé keu neuraka nyan, geuteupeue sogok menyogok nyan desya, han item yo lé, karena nafsu dunia lam tangkorak. Hana yo lé geucumucu, hana yo lé geumukat sabé, hana yo lé geumeuzina demi nak na péng. Pakon lam tangkorak mencintai dunia? Iban Nabi peugah, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb pandangan batin lé Allah untuk nanggroe akhi. Dah contoh. Nyoe lôn kali nyoe keuneuk maju keupada DPRK Bireuen. Lôn meukeureumpok duek kursi parlemen kali nyoe. Abéh ubé abéh, meunyoe peureulée nyan awak-awak penjaga TPS kubloe mandum uroe H nyan sijuta sapo kujok péng. Padahai geuteupeue rasyi wal murtasyi finnar, sogok, teurimong sogok asoe neuraka. Pakon han item yo geuh lé hijabun anil akhirah. Geutôb pandangan batin jih keu akhirat. Pakon? Terlalu mencintai dunia. Hawa beukaya, taiduek bak keudè kupi ngon-ngon taipeuduek HP, beuhi HP. Paleng hana nyang agam-agam S25 Ultra. Atoi bateuh nyan lom beuhi abang da. HP lagée kulkas dua pintoe, Z Fold. Rukok beulhée goe limong, hanjeuet meusa dua lhée, Samsu beulhée goe limong bit. Taiduek beu-ék bayeue ié mandum, moto beu-ék moto hayeue-hayeue. Rubicon Pajero, péng meureutôh juta sajan ni. Sehingga awak-awak taiduek ikheun keu jih ureuëng hebat. Ibuta ulée sampai-sampai meukat sabé. Iteupeue meukat sabé nyan desya. Pakon hana yo keu lé keu desya. Tangkorak ingin menjadi orang hebat pada pandangan dunia. Aneuk-aneuk dara tanyoe, han ék imudeb lé gasien, taintat aneuk dara kuliah, u Lhok Seumawé, u Banda Aceh, ho taintat, ihudeb ngon-ngon jih ideh. 5 buleuen, 6 buleuen tinggai bak kos, ék dimudeb bak saboh malam, ijak ngon-ngon jih, ngon jih bajée bermerek ipakée, HP iPhone 15 u bateuh, ijih watée pakée Oppo jameun. Tah ngon bermerek, lip ngon bermerek, duek bak kafe-kafe teuh malam, uang teman-temannya banyak, dia ndak punya uang. Akhirnya, roh imeulonte demi nak na péng. Nyoe ka jeuet keu rahasia umum, meunyoe beuke hana. Nyang ka geudrop-drop lé Bunda Elida baroesa pane awak tu. Aneuk tanyoe ni. Aneuk ureuëng Aceh Serambi Mekah. Geutanyong lé Bunda Elida, "Kenapa sampai terjerumus dalam prostitusi online?" Peue jaweueb, "Kami Bunda butuh uang. Orang tua kami miskin. Watée ban bai teubiet iPhone 16, kamoe hawa keu iPhone 16 nyan. Rupanya untuk na péng bloe iPhone 16, payah bloe iPhone awai lé." Ini kejadian di bumi Serambi Mekah yang kita hafal-hafal syariat Islam. Tapi peue teuma kejadian? Nyoe Teungku meutuah, maka reuloh tanyoe gara-gara peuturot hawa nafsu. Geutamah Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba." Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah geupeuudeb até nyang ka mati. Mak, bak taduek teuingat, ya Allah. Siribée rupiah ata hareuem neupeusoalkan, ya Allah. Jangankan lôn seuôt ata hareuem singoh uroe akhirat, ata haleue han ék lôn tanggong, lôn peugah ceurita saboh, én deungoe? Ada han ék pih deungoe ju. Mak, kalon dak salah masa Nabi Allah Musa. Meunyoe kon Musa, Nabi Isa lah. Na sidroe ureuëng kaya meuninggai aneuëk. Han ilée geuseumiyueb aneuëk meunyoe gohlom na soe jaga kubu. Geupeugah teupeuman, "Peunguman, ubena ureuëng gampông Kuta Barat. Soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe 40 malam, sipeureulhée hareuta lôn, lôn bi keu ureuëng jaga." Na hareuta 15 miliar, 5 miliar geubi péng keu ureuëng tem jaga kubu 40 uroe. Man soe han tem? Peue na ureuëng peunoh rumoh gaya ijak. Neubi lôn jaga, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga. Seuôt nyan hôi lé. Jaga kubu aneuëk lôn kon ateueh kubu, pat cit lam kubu. Lheueh peuéh manyét duek sampéng kumiet manyét. Artinya dua boh kubu pih aku. Saboh peuéh manyét, saboh kureueng duek. Iseuôt ureuëng gampông, pat jaga, lam kubu, jaga keudroe. Peue na ureuëng gampông jak woe mandum, meutinggai teuk ureuëng gasien. I ureuëng gasien nyan harta dua krek sagai, taloe ngon galang. Inoe peue ikheun gurée galang, peupaci, peukampak. Paci, ya. Kadang tajak u Pidie, kampak, tajak u Banda Aceh, ka galang lom. Tajak u Meulaboh, paci, tajak u Selatan, ka pathoh. Laén-laén nan. Jadi geukheun lé gobnyan bah lôn jaga kubu, han ék lôn ék u glé lé lôn koh-koh kayée. Peudeuek kubu dua boh nyoe, saboh peuéh manyét, saboh kureueng duek jaga kubu. Ternyata malam pertama geujak Mungkar Nangkir, kon bak manyét, bak ureuëng udeb geujak. Geukheun gobnyan, "Ho malaikat, ipat manyét, ka pasti kah aju ilée." Jih na tapike. Tanyong teuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka, man ikhwanuka, man kiblatuka," mampu dia menjawab. Artinya gasien-gasien taat. Tanyong keudua, "Pane péng ka bloe paci?" Ka meulai. Lheueh na paci ho kaba, koh kayée, suboh kayée ka koh. Ya. Nyang koh-koh kayée, tanyong, tanyong. Nyang kayée nyang item mursa itu, ha? Nyan na ureuëng koh. Mah mungken sare dak pernah ijak, ih, hana ikoh lagée kayée. Geutanyong, suboh kayée ka koh. Sehingga persoalan paci mantong gohlom taloe hampir 30 malam. Gohlom taloe. Geuteungoh geuh awoe. Geutanyong lé po rumoh hon jak, wak oh. Man ka neujaga 10 malam teuk, nak lôn bi péng, nyang ka kujaga nyan pre. Hana payah bayeue, nyan galang lôn, taloe lôn cok keudroe. Han ék geutanggong jaweueb di hadapan Allah. Dum ata haleue han tanggôp, apalagi ata ha. Nan deungoe mi? Nan deungoe. Oh, neuudeb lagée na droe. Lagée haba ureuëng jameun, jak balaku ninggang, pinggang balaku ngui, balaku tuboh, pajoh balaku. Keupeue tapaksa keuadaan bak deumi na Honda, ka kredit. Nyan kredit nyan kon teunang pikeran neuh. Mumang neuh. Ya kan? Uroe nyoe cok péng riba, cok péng simpan pinjam lam gampông. Bék ilée na tamong péng simpan pinjam keunoe. Simpan pinjam rentenir bank keliling nyang ijak-jak ngon Honda Revo itam teuh uroe. Na tamong? Hana? Alhamdulillah. Ban saboh Aceh lôn jak dakwah ureuëng malam nyoe hana. Nyan neupeutheun. Nan deungoe. Bék meu'en riba, geulaknat lé Rasulullah. Lam kitab Tahrir jilid keudua bab-bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakil riba, saksi riba, tukang tuléh-tuléh riba. Ureuëng cok, ureuëng intat, saksi, tukang tuléh, saban keunong laknat bak Rasul. Kiban muphom laknat Rasul? Dibenci kita sebagai umat Nabi Muhammad. Dek nyang pakon neucok umi, hana pat keu nyang laén. Mak, hana peudeh Aceh. Peudeh that jameun yoh masa konflik, nyoe bukon? Ci seuôt mak, soe mangat neuudeb masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe, lam konflik lakoe hana beubaih geumita péng, beutôi? Geujak u geulampôh beungoh lagak muka geuwoe cok uroe patah idong. Nyang keuneuk peugah peue teuma, dum nan phét udeb hana ureuëng maté deuk di Aceh nyoe bukon? Uroe nyoe lapangan keureuja ka na, pakon hana keureuja lagée-lagée na, keupeue tameugantung bak riba. Lôn peugah salah saboh program kafé untuk peuhanco Islam, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugét saboh program lé kafé kon bak buet taat keupada Allah. Salah saboh nyan, nyan riba. Watée ureuëng gampông ka abéh pajoh riba, peunoh lam tuboh ngon ata hareuem, maka tuboh nyan maken geuhon bak ibadah. Han mustahil singoh. Ureuëng han tem jak deungoe dakwah lé, ureuëng han tem seumayang lé, ureuëng han tem jak beuet lé, pakon lam tuboh peunoh deungon ata hareuem. Nan deungoe umi, beuka lôn tanyong bak umi, mak na pengen bahagia? Buet dak tuwoe. Na pengen bahagia? Bahagia yang kita harapkan bahagia dalam konteks tasawuf. Meunyoe pengen bahagia, mulai uroe nyoe neumeuudeb bék lé lagée gob udeb beulagée droe. Meunyoe mantong neuudeb beulagée gob, teutap han tem bahagia. Karena nyang geukheun ureuëng bahagia, meunyoe pengen bahagia, konsep bék ôk sagai. Nyang na HP tuléh bak status di WA, na ileumèe keu gob. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Watée até ka iteurimong putra yang Allah berikan, di situlah datang kebahagiaan. Hana patéh lôn boh contoh. That jai contoh meunyoe. Nyan peue rumoh kan? Rumoh. Neuduek bak traih rumoh seupôt ngon lakoe neuh, ngon suami neuh, dang-dang meugreb. Poh teungoh 6, lakoe teuk rukok, piep kupi, droeneuh jép kupi. Duek peugah-peugah haba. Plak lewat ureuëng gampông geuteubiet seupôt geuam ngon lakoe. Nmax dong. Ikak nyan geuduek likot lakoe jaroe bak boh fa. Keueng bak bahô geusawak, meunan geusawak. Neukheun idon bak ayah suami, "Hai yah, hai neu-eu kak jih, kiban bahagia, tiep seupôt geuam ngon lakoe geuh, kon lagée droeneuh saho hana balong." Bagi tanyoe ureuëng jak meu'en nyan bahagi. Rupanya ureuëng icong Honda nyan ingin ucong tanyoe cit hai gurée. Ikheun bak inong likot, "Dek, na lôn bang." Ka eu awak jih. Bak traih rumoh iduek bahagia, kon lagée kah tiep uroe bak jak. Nyang icong Honda sang-sang bahagia lagée bak teras, nyang bak teras sang-sang bahagia lagée icong Honda. Beudôh droeneuh jak pajoh mi u gurugok, jak pajoh mi u keudè matang. Sagoe nyoe droeneuh duek, sagoe jih gob duek, igoe pajoh mi ngon lakoe, droeneuh ngon lakoe. Cara pajoh beda-beda. Awak jih saléng peuap-peuap. Lakoe peuap peurumoh, peurumoh. Idon lé droen mek-mek atau anu. Neukheun bak ayah, "Ayah. Mama pengen ke itu." Wah, neukheun droeneuh. Pakon ureuëng nyan sang-sang bahagi. Rupanya óh tasurvei, pakon imeupeuap-peuap mi, rupanya gurée, baroe lheueh leuho imeurujuk keu taleuek dua. Baroe imeurujuk taleuek dua, sang bahagia kon. Nyang keujeuet bahagia kon bak gob bak. Nyang keujeuet meulayeue uroe nyoe udeb beulagée droe bék lagée. Teuh uroe teusimak ureuëng inong teutap lagée gob. Geupeugah geuduek ngon ni ikah ni mangat lakoe kah. Ha, ka mangat lakoe kah. Lakoe droe hana paih, nyang paih lakoe gob. Aci peue paih lakoe droe mandum paih. Sabab watée meunoe, ilôn hawa lakoe lagée lah seugar. Nak na meukeula seugar ka hawa lagée aqua. Nyang lagée droe teuh, pakon hana meusyukuri nikmat nyang Allah beri. Meulayeue uroe nyoe syukuri nikmat nan deungoe. Bék bosan-bosan teuka sien. Bék yo nu. Bah susah donya keudeh, daripada susah akhirat. Leubeh gét susah siat daripada susah donya siat susah, plak maté kabeh susah. Nyang yo teuh susah akhirat. Meunyoe meunan mak bah gasien keudeh, na gét ureuëng gasien. Nabi hana geumeudoa droe kaya, geumeudoa beugah. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ya Allah, neupeuudeb lôn beumiskin, neupeumaté lôn, neubangkét lôn bersama orang miskin, neupeutamong lam syurga bersama orang. Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, pakon ayah meudoa droe beumiskin?" Geuseuôt Nabi, "Aneuk, 60 thon awai tamong syurga ureuëng gasien dibandeng ngon ureuëng ka." Na hayeue ureuëng gasien. Na hayeue ureuëng gasien. Na hebat ureuëng gasien. Na mulia ureuëng gasien. Na hawa beugasien. Hana. Meunyoe meunan putra keuneuk peugah tanyoe lah udeb bék mentang-mentang kaya sombong. Inan perlu ilmu tauhid. Yang kaya itu siapa? Pakon takheun Allah kaya? Karena bak Allah hana iduek gasien. Itanyoe di Kuta Barat na ureuëng kaya. Na, pakon kaya? Dua hal. Kaya tanyoe item karena kaiwéh gasien, jameun gasien jinoe ka trok kaya. Item kaya tanyoe dang-dang preh gasien. Karena kaya itu milik Allah yang baka. Bak insan hana baka kaya. Meunyoe meunan kaya tanyoe pakon kaya? Karena kaiwéh gasien trok kaya. Adakala kaya tanyoe dang-dang trok. Bak Allah pakon kaya? Cit tan iduek gasien bak Allah. Muphom? Nyoe kon. Ban ka kaya bacut ka sombong. Watée gohlom na moto meudoa klik, "Ya Allah, neubi keu lôn beuék lôn bloe moto, ya Allah. Lôn bantu ureuëng lingka watée lakée moto nyan pun janji." Nak na moto, ya intat intu keudeh u Panton. Awak gampông hana moto ngon ijak peuék moto ureuëng tujoh droe. Watée woe ka lakée ongkoh. Makon paléng. Bék meunan akai. Keujeuet nyang kaya bék som. Hana soe kheun kaya meunyoe hana ureuëng ga. Hana soe kheun cantik meunyoe hana orang je. Hana soe kheun tanyoe putéh meunyoe hana ureuëng itam. Tak pernah ada siang tanpa ma. Hana si mancong tanpa si pèe. Maka bék sok ke. Lôn kalon lam gampông nyang lagak sabe-sabe lagak, meungon nyang boneng sabe-sabe boneng. Pakon Allah geupeugét kaya gasien putéh itam paneuk panyang tumbon pijuet, tanda kita saling membutuh. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Nyang meunan dakwah donya pertama fashion, gaya hu. Yang kedua dakwah donya F kedua food, makanan. Ci teubiet u keudè na putra nyang hana teuseupôt. Burger, hamburger, kebab, hotdog. Hot panas, dog anjing, anjing panas. Meunyoe jameun takheun bada, inoe ka pisgor, pisang goreng. Bakso putra nyang hana, bakso brekele, bakso goyang lidah. Peue bakso keurupuk tapajoh lidah meugoyang. Tajak u timu na bakso blah uneuen, bék kupeugah darah teuh. Na bakso, bakso janda goyang. Kupeugah ilôn bak supir, bék kapiôh-piôh, igoyang lé janda, hana rupa dakwah lé. Nyang keudua, macam nyang keuneuk peugah teupeue. Beungoh lakoe jak keureuja mita péng, woe lakoe seupôt poh 5 manoe-manoe, lheueh meugreb ho pakat jak lakoe? Jak u keudè jak mita maka, beungoh mita péng, malam pabéh. Bukan dak boleh. Pakon meunyoe keu makanan meureutôh meuploh jeuet abéh. Pakon keu sumbangan keu dakwah, sumbangan keu meuseujid keu that kriek teubiet. Ladôm ta-eu meulasah pageue lagak, dumpu lagak. Tajak bak WC, ék ka hék ureueng peuboh lewat-lewat. Ibu tinggi inan. Ladôm meulasah lagak, teumpat uduk lagak, ta-eu musala, ya Allah ya Karim. Lambang Ka'bah musala ka lagèe dapu bata cok leungku. Ancô teungku. Ha, pakon lagèe haba meunokong keu agama, teukriet meunyoe kong keu agama, dumpeue tatem peue a, pat nyang hana viral makanan keunan meusapak ureueng. Watèe saboh thon dua thon likot viral makanan di gampông lôn, na teupeue martabak keupiting. Cukôp ngeuri ureueng trok moto, meuriti moto. Ibieng pipa lagoe ureueng nyan, ubé binoe bieng 60 ribèe, oh, lagoe cit. Ya, nyan ban lôn pareksa meunyoe keu eumpeuen teku beujiôh gak mita. Cinue meulasah beukah hana soe bloe. Ha, bukan, tapi keu inoe Kota Barat idéh bak lôn. Ya, inoe insya Allah, kan? Ureueng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keudua, nyang keulhèe dakwah donya fun, tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek makin siuroe makin lagak, nyoe bukan? Meunyoe di Banda Aceh uroe nyoe, di setiap kafe-kafe itu dah ada tempat nyanyi-nyanyinya di depan. Nyoe hati-hati. Sehingga teumalam pemuda gampông di kubah gampông hôi jak, jak duek bak kafe-kafe, bak rek-rek nongkrong. Ya agam ngon agam, ya inong ngon inong, inong-inong agam nongkrong. Mereka haus hiburan, mereka haus karaokean. Sehingga tiep malam itu biet mulailah majlis beuet pemuda kosong. Ka teujadi bugoe lam. Ini dakwah dunia. Tapakat ureueng jak beuet nyang keujeuet, Pak Geuchik lakèe meu'ah lôn tanggap haba rot dan gurèe. Uroe nyoe ureueng ka beu-o deungoe dakwah, khusus blah noe beu-o deungoe dakwah dari Banda Aceh keunoe, seubab le keudè kupi hôi jak. Pantai Selatan ulak ureueng deungoe dakwah. Pakon hana keudè kupi deh. Nyang na keudè Meulaboh, kawai 16 Kuta Nang kong na. Ureueng meusapat bunoh bak dakwah. Dan dakwah ideh jareueng ipeugah ikeue meulasah. Nyang ilôn lam buleuen sa baroesa gurèe, sikureueng goe jak woe keudeh, sikureueng goe jak woe. Jareueng ipeugah dakwah bak meulasah, bak lapangan dakwah. Tarek gak jareh bunoh ureueng wie uneuen. Nyan gob. Pakon hana pat mereka yang membuat mereka lalai. Tanyoe itu biet jak keudè jak nongkrong. Nyoe dakwah donya. Yang terakhir, F, filem atau media. Nyoe HP nyoe. HP. HP nyoe leubeh bahaya bak burông tujoh. Meuseuen na aneuk muda di Kuta Barat na burông saja ni. Na aneuk inong gob teungeut lam kama, ineuk pugoe ngon sihé jih han jagai. Iteuk keumulian dibeudôh asap. He, Jen Pari Gunong Kong, Gunong Rutai, meusapat sigra keunoe bakée, pugoe si putri aneuk bang baka. Ho, i putri lam kama teungeut keudroe, tapi meunyoe ngon HP nyoe jagai. Trrr, trrr. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ngon soe ka éh? Sidroe ku, Bang. Abang di luwa, ka buka jendela. Droeneuh meugroe-groe lam kama ngon lakoe neuh. Neubeudôh poh 2 malam neutahajud, neumeuratéb ngon lakoe meuapui dan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lam kama pih pat meugulong-gulong. Meudoa lom, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi beureukat tahajud kamoe. Beujiôh bala bèk lé trok ie raya teuka." Ie raya 2 minggu ka abéh, meunyoe ie lam kama jih sikureueng buleuen hana lé. Na keujadian na. Ka keulimong goe tamong lam kama ureueng inong, barô bosho ureueng jak seumayang suboh. Teulat iteubiet kali nyan. Poh 5 iteubiet ureueng jak seumayang suboh, keu peutra meulum-lum. Rupanya ka sigam nyan teubiet lam kama. Ipoh rab maté. Pat keujadian? Rahasia lah. Nyang peureulèe meurumpok lôn wah ban. Nyang kueh teh uroe nyoe kueh hana ulak barang. Nyang keujeuet nyoe lalè ureueng ngon HP mulai manyak. Uroe nyoe mak-mak sinyak uroe nyoe hana lé peuratéb aneuk. Culok syok lam listrik, cok HP, tiek layun, soe kon. Piu-pin, piu-pin, piu-pin keudroe. Culok syok, dededen, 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 dededen. Mak jameun na lagèe nyan. Ho na mak jameun, pat mak jameun nyoe. Nyang meusapat meunoe han turi tuha muda lé ka santeut hi mandum. Mak jameun, la ilaha illallah. Teungeut bagang boh até ma, teungeut laju di dalam ayôn. Poh sanjong rayeuk jeuet keu ulama. Mak jameun. Inoe pada cok lah. Rayeuk bacut SD, ka main ngon game. Malah teungoh neubi bu aneuk, aneuk putra baca doa. HP, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ka itemukan lé doktor, apabila anak kita sedang makan main HP, han iteumeung rasa lazat makanan. Nyang keujeuet hanjeuet keu asoe. Ureueng inong bi ma manök jaroe buta. Lakèe meu'ah, nyoe mak jameun. Na jeuneuk, dek. Mama. Ya Allah, bak idong, bak idong, ayah keu phép. Gudai-gudai, mak jameun. Inoe, nen ju, nen ju. Guys, tep-tep layar, guys, guys. Mak ngapuo. Aneuk ijép susu, susu nyan hasil pemikiran ibu. Ibu bunoe tangkorak lam tep-tep layar. Lahé aneuk. Nyoe ya, walaupun dah kengke, oh, nyoe. Nampo mak? Alèh nyan tapeujak ka namiet SD, main game SMP, ka game online FF. Ni, weh, tu. Beri nyumpom. Meunyo hana muphom itu, oh. Ban nyoe kejadian di Pidie Jaya, sidroe aneuk miet SMP glah lhèe, lalè lam game FF. Sehingga bak idong-dong ka meunoe jaroe, hai HP hana, tapi jaroe lagèe nyoe. Lagèe jaroe. Ibrah haba jaroe, beutôi lom, beutôi lom. Tembak ke, beutôi lom, beutôi lom. Teumeunak jaroe. Akhirnya iba rumoh sakét umum han puléh, nyoe ka ipeupulang u ZA untuk direhab. Tapi nyang muda-muda kan lé game online, judi online. Slot, chip, bermacam-macam. Maén ju meutuwah, han keuneuk meukawen. 10 juta 200, maté meucapai nyoe. Ya, han kaya pat na judi nyang kaya, soe peugah judi kaya hana. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fi qimar fahuwa minal maisir. Tiap-tiap sesuatu yang ada taruhan itu judi. Meunan tersebut dalam tafsir Khazin. Maka, ho ka dun lôn piôh syara meutuwah, itu dakwah gob mandum. Alèh nyan umum manusia ureueng lalè ngon aplikasi TikTok. Dari manyak sampai tuha. Oke lah, SMA teungoh kuliah, teungoh dede-dede nyoe ka jeuet keu ma ureueng. Leh bak dapu ngon daster jilbab tan sikok bagi duo, sikok bagi duo. Ya Allah ya Karim. Hancur. Leh bak TikTok gara-gara bunga mawar, gara-gara gift topi singa, rela mengombar-ombarkan aurat di media. Lôn peuingat cukak lôn. Kita hidup di zaman fitnah Dajjal. Itu baru cuplikan Dajjal, belum Dajjal. Baru bungong ijok, baru topi ijok, rela tamanoe, inonton ratusan orang, rela tapleuh pakaian, rela bermacam-macam kita lakukan hanya demi gift itu, hilang kodrat iman kita. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Ikheun lé Dajjal, ka akui lôn Tuhan, anoe kuramah jeuet keu méuh. Karena Dajjal, anoe jeuet keu méuh, ureueng maté ipeuudép. Paki takot tameuiman ngon Dajjal. Meudum uroe nyoe kon Dajjal, baru cuplikan. Baru ngon singa nyang 2 juta, baru ngon bungong mawar, baru ngon topi. Rela iman kita korbankan, bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Na gét deuh lam punyueng na. Bukan ndak boleh pakai TikTok, boleh. Pakai yang manfaat-manfaat. Nan deungoe, nyoe si khusus tiep uroe peuék foto-foto meujungkat keunoe, meujungkat keudeh. Asai jak pesta ka video. Video meulikot, meukeue hanjeuet meulikot. Nyoe kon jeunah blah punggong agam. Ureueng inong nyang gét beurayeuk ma. Pengen tahu nggak siapa perempuan yang baik? Nak pengen tahu? Geutanyong lé Aisyah. "Ya Rasulullah, siapa perempuan yang baik, ya Rasul?" Nabi menjawab, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, merasa risih jika berada di hadapan laki-laki. Itu perempuan yang baik." Malée watée ikeue ureueng agam dan grogi watée na ikeue ureueng agam. Nyoe bonus keu teungku-teungku dan keu muda-muda nyang lom kawin. Cara mita dara barô salah saboh lam rumpok ilong, oh ta-eu ucong dara barô nyan hai tatap mata tanyoe. Ta-eu ucong jih blah uyueb nyan jeuet cok peurumoh tanyoe. Tapi ta-eu ucong jih sangak awak teuh. Peungieng bang, nong tang. Ha, nyan bèk laan keu peurumoh ka awak sampai rumoh lom pakai. Nan deungoe, maka siapa perempuan yang rayeuk that malée? Ibunda Nabi siapa namanya? Maka tanyoe mesti ikuti jejak Aminah ka pernah geuintat seulangké blah Abdullah. Geulakée kalon rupa Aminah, Aminah han geuteubiet-teubiet lam kama. Nan deungoe. Nan deungoe. Nyan, ingat lôn keu tunangan Aminah tanyoe, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nyoe di Kuta Barat nyoe tunangan beulagée jameun. Sabab uroe nyoe tunangan ka meubeulanda siangén. Asai tunangan ka pungui, pungui likot nyan putar hana ni. Ekor. Oh, dekor. Ha. Meuseu soe meukawen, nyang agam meuseu nan ni Fahmi. Nyang inong meuseu nan jih Epi. Peugöt nan F love A, peugöt lam bang cien. Nyan phon trok tuha na Pak Geuchik, Teungku Imum jak cak jak tiek kawé phon. Nyoe kamoe dari gampông Pulan, trok teuka keunoe Kuta Barat. Kamoe com-com bèe na bungong inong lam rumoh nyoe. Cukôp meusab-sab bèe sampoe ipot keudéh u Matang Geulumpang Dua. Ai lôn gurèe watèe ikheun Pak Geuchik teupeugah-peugah bèe bungong nyan pikiran lôn. Ék mungken meubèe bungong tiep malam pot ipèh-pèh digam nyan. Asai ka iba ubena ranteng iwét mandum, ék mungken meubèe lom bungong. Kheun ulôn aneuk, alhamdulillah beutôi na bungong di rumoh nyoe, cuman bungong agak pucok, pèh beudong rinyun. Hana le rinyun 20 neuk, ka jeuet na woe 20 neuk rinyun. Ka lheueh peugah haba ureueng tuha, meubeudôh Teungku Agam nyan. Ah, Fahmi nyan, jak peusok incien bak DAP. Ya, ya agam peusok keu inong, ya inong peusok keu agam. Beuka. Ilôn nyang habéh lôn teupiké, ka jeuet awaknyan dua deungon pungo cinta. Nyang tuha-tuha jih keuchik imum saban pungo ngon awaknyan cit. Han jeuet geukheun sikrek, "Eh, soe yue nyan?" Hareuem. Ya, nyan hai teupiké tu. Ah, tapi mudah-mudahan keuchik inoe han trok lagèe nyan. Nyoe neuk peugah di Kuta Barat, nyoe tolong tegaskan keuchik, peraturannya tunangan boleh, bèk sampai jak ureueng agam jak busok-busok incien hana payah. Nyang keujeuet Aceh Barat Bupati Tarmizi sibak agam. Begitu lantik beliau bupati, mengeluarkan statement di Aceh Barat tak boleh tukar cincin. Artinya, bèk ya agam busok keu inong, inong busok keu agam. Tak boleh. Maka butuh sosok pemimpin yang peduli ke agama itu butuh. Karena kekuatan itu ada di tangan penguasa, maka jadikan kekuasaannya kekuatan bagi agama. Insya Allah, teugleng agama di Aceh. Kalau semua para penguasa-penguasa yang na di Aceh mengeluarkan kekuatan mereka untuk agama, insya Allah, gèt nanggroe di Aceh. Allahu Akbar. Jamaah yang dimuliakan Allah, deungoe mantong. Ka, meunyoe meunan dakwah donya, fashion, food, fun, film. Alèh nyan, di kutika Nabi meurumpok ngon Allah, Nabi lakèe idin tamong lam nuraka, jak kalon nuraka. Lam nuraka cukôp ramé ureueng inong. Nah, lagèe malam nyoe. Yue tahu dia. Nabi geutanyong Jibril, "Pakon le that ureueng inong lam nuraka?" Geuseuôt lé Jibril, "Muhammad, ureueng inong dumpeue item." Ya, bahasa tanyoe meunoe geupeugah, Senin Kamis item puasa, Rajab puasa, Syakban puasa, Sulok item jak. Nyang han item putra mita ridha lakoe. Seuôt nyan, seuôt nyan kawan nyan. Mak neupatéh syeuruga bak lakoe. Meuri su-su, meunan. Na jamaah lôn tuan nyang meureudu geutanyoe, gurèe. Neupeugah meunokon surah meuapui-apui syeuruga bak suami, lôn tanyong. Teuma ék beutôi syeuruga bak lakoe. Lôn tanyong balek, pakon umi peugah meunan? Hai kon, ragu teuh. Teuta eu lakoe le meuhi nuraka ngon syeuruga geupeugah. Lôn seuôt inong, soe brat meuhi nuraka lakoe, tanyong ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Fir'aun na hi nuraka? Uboe nuraka Fir'aun nyan. Ilôn teuingat saboh seujarah Pak Geuchik, na lôn watèe nyan. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, teuingat that na lôn watèe nyan. Peue ikheun lé Iblih? "Un, na lôn Iblih. Kop paléh kah, Un?" "Pakon kheun lôn paléh?" "Paléh-paléh lôn Iblih kuakui Allah Tuhan. Tapi paléh-paléh kah hai Un, kapeugah droe keu Tuhan han kakui Allah Tuhan." Ihormat lé Iblih paléh Fir'aun, tapi Asiah mampu mencari ridha bang Unnya hingga Asiah jadi bidadari, teuma lakoe tanyoe Kuta Barat inoe kon-kon Fir'aun. Iba lagak-lagak hi, walaupun wajah mencurigakan, tu na kan? Meunyoe meunan mak mita ridha lakoe, na deungoe umi? Ai na deungoe. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Bak saboh uroe neukheun lé Fatimah, "Ayah, ya Rasulullah, na lôn aneuk lôn. Soe ayah ureueng inong nyang phon tamong syeuruga, lheueh geutamong Ummul Mukminin?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong neuk bak binéh kota Madinah nyang bernama Muti'ah. Dia perempuan pertama masuk syurga, setelah masuk syurganya Ummul Mukminin." Fatimah hana preh deungoe. Uroe nyan geuwoe u rumoh lakèe idin bak Ali, "Ali, neubi idin keu lôn, lôn jak saweue Muti'ah, lôn ba Hasan keu mahram." Jak keudeh. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe i luwa?" "Lôn Fatimah, aneuk Rasulullah." Neublong Muti'ah geubuka pintoe. Óh neukalon rupa Fatimah, Muti'ah seunyum, paih neukalon bak jaroe Fatimah na aneuk agam, tum geutôp pintoe balek. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Allah, Muti'ah, keupeue tatôp pintoe? Peue han tabi tamong lôn?" "Lakèe meu'ah Fatimah, hana idin bak suami lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn. Teuma aneuk lôn Hasan ka mantong ubeuet. Walau mantong ubeuet, nyan aneuk agam kon mahram lôn." Nyan, awaknyan mantong ka beda ngon ureueng Kuta Barat. I Muti'ah aneuk miet agam gob han jeuet tamong ureueng, i tanyoe yah-yah sinyak gob piôh hék rumoh. Maka geulakèe idin bak linto, singkat cerita, uroe keu lhèe geuwoe geuriwang keu laén. Fatimah. Trok u dalam, duduklah berbincang-bincang mereka. Teungoh peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, keu jeuem rab cot uroe. Geukheun lé Muti'ah, Fatimah, taduek ju ilée jeuet. Lôn linto karab geuwoe, lôn magun gohlom. Beudôh Mutiah jak bak dapu lheueh magun, hidang icong meja cukup mangat ka, leulah capek, beuliau jak manoe. Lheueh geumanoe geusolek, geumungui beureutéh lagak. Cukup lagak. Hana lôn tuoh peugah kiban lagak, sabab ilôn pih hana lôn ngieng. Sehingga lheueh mungui lagak duek-duek lé ngon Fatimah. Teungoh duek-duek ka trok woe linto, geuplueng bagah-bagah bak rot. Kubuet geujak lakée pahala, keucup tangan. Mah, geutanyoe kon peue na neupuwawa. Lheueh geucom jaroe lakoe geugandeng. Oh, keunan jaroe. Ya, gandeng jaroe, geupeutamong lakoe lam sampoe geuseumanoe. Geuseumanoe lakoe. Pak Geuchik, ureueng inong inoe na seumanoe lakoe? Meulôn uhi na, insya Allah, teuh seutrok. Asai ka seutrok seumanoe teuh. Nyan meunyoe uroe seutrok, poh 8 geuseumanoe lakoe, geuhue langsong bak traih geuadée. Ya, uroe seutrok. Seutia that peurumoh, seutia geuseumanoe lakoe, geugusuek bak traih geuadée. Poh 8 geuadée lakoe, poh 11 itôh ujeuen. Ingat, nyan kukuk lakoe, bukuk ija ilée. Ha, geupiléh kuk ija ilée, geucucu lé, buka ilée. Ka nyan, lheueh geuseumanoe lakoe geuh, geupeutamong lam kama, geupeusok bajée, geureumpang-geureumpung, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geuboh bu lam pingan, geuboh kuah, geuboh eungkot, geupeurah jaroe lakoe. Geutanyoe na peurah lakoe uroe phon ék linto. Watée tuka bu nyang kana, nyan peurah jaroe keu jak poto sagai. Lihat, kita jadam. Nyan mak meutuwah lheueh lakoe pajoh bu, suami pajoh bu, Mutiah sampéng geuduek. Han geujak duek ngon Fatimah, pakon? Khadam suami wajéb geuduek. Lheueh lakoe pajoh bu, tamong lam kama geucok sikrek kayée. Wahai suamiku tercinta, dubnoe lôn peugét droe lôn keu droeneuh, dubnoe lôn magun, meunyoe hana puas batén nyoe ngon kayée nyoe neupo lôn. Ayah, ci seuôt lôn. Meuseu meurumpok peurumoh lagée Mutiah, neumeuhayal ju, meuhayal ju. Meurumpok peurumoh lagée Muti, jak cok bak babah rot isu manoe teuloe, iboh sampoe, iboh sôk bajée kan. Alèh nyan duek sampéng iboh bu. Tiba-tiba lheueh bu icok kayée, yue poh droe neutem poh. Han, mam lagée model nyan. Adak hana yue pih adak hambô. Ha, maka geukheun lé Fatimah putra, wajar ayah geupeugah Mutiah penghuni, luar biasa khadam, lôn deungoe ureueng inong Kuta Barat na pengen masuk syurga? Beuraya su na pengen masuk syurga? Ék neupeugét droe lagée Mutiah? Ha. Kiban lé teuma? Ka ék lagée Mutiah, lôn cok keusimpulan limong peue mantong. Droe limong peue, dua neupinah, lhée neupeubuet. Pinah dua macam, peubuet lhée macam. Nyang peurtama meusti neupinah bak droeneuh ureueng inong, babah bék lagée kilang ceumucom. Pep, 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 pep. Memang pep, pep nyan kodrat perempuan, tapi bék. Na kai bak lakoe na puasa peue balek yue keu. Kok mangat jeuet ka agam. Jak nyang galak droe kée jrat, aku rumoh. Nam deh keunoe bawah jeuet sinyak ilong kumagun ilong. Nyai kamoe lakoe boh soh meureuga maju. Ingat na, tumbok ubé, tumbok ubé. Nyang keudua, bék le teumanyong, le teumanyong punca paké. Pan woe. Bak simpang, bak sawa. Keudè Bang Din, Bang Din toh. Nyang ka meulai, amper panah kai ék. Bang Din adoe keuchik Liman. Pinah dua macam. Peubuet lhée ma. Putra nyang pertama, percantik dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Teugeue ureueng inong gob beutingat na inong di rumoh. Nyoe kon, teugeue ureueng inong gob sang-sang lagée ta inong gob nyan. Nyan meunan. I kamoe lakoe nyoe leulah capek mak. Woe i glé, woe i blang, woe i kantô. Pulang lagée nyang mulia Bapak Nasir ai ho bireuen geujak. Hék tem woe lingkeue kuta blang saboh hék treuk. Nyan tem woe u rumoh kamoe tem eu droeneuh beupuléh hék meu. Nyoe kon teuwoe bak hék, deuh droeneuh, hék laén trok. Beulagak hi, peulagak droe keu lakoe. Bék lagak-lagak that. Nyoe dum malam nyoe kon ka hi ureueng neu. Han patéh bék sulét siga meureudu nyoe ci praktek deungon uroe. Kira-kira lakoe geuwoe poh 11, poh 3, i teungoh 3 buka lagak. Nyan, boh budak-budak boh li preh keu rumoh. Hab geuwoe lakoe com jaroe. Mah com. Pasti geutanyong sabab barokon pih hantom. Peue geutanyong? Oh, reuncana. Hana ayah man tumben mamak lagak that. Hana mamak preh ayah. Geukheun lakoe, heu, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe agam lagée kuku bima pakek beucek ijo bak. Ka, nyang keudua ureueng inong beucarông magun. Bék jeulamé tok ngop. Ngop jeulamé 20 mayam. Meurumpok peurumoh larak dua barku. Dahai ukeue iplueng depu. Yue rhah pingai tamah bu. Tiep uroe karu yue crôh boh iték mata sapi, tamasak mata keureubeau. Nyang keujeuet ureueng agam mita peurumoh muphom. Nyang beucarông magun ureueng inong. Kamoe mak sigoe-goe na peunah tetan péng putôh habéh, bèk la'an nak bloe eungkôt kuah priek ibungkôh-bungkôh tangon bloe. Hak moe kamoe ho teuh mai, na lôn ayah paki lé, hana ngon lôn bloe sapeue, hana péng cok uroe nyoe. Seuôt, "Ya Allah, ayah. Ilôn ôt ayah tem woe mantong kok seunang lôn. Walaupun ayah hana puwoe sapeue, nyang penting sipeue pun puwoe. Hai maksud lôn geujak ngon Honda, puwoe Honda maksud lôn. Ka, nyan lagèe nyan nyoe kan. Teuh hana puwoe sapeue, oh. Meukheueh lakoe paki cok uroe nyoe hana kuah, ayah tenang, mamak udah masak. Peue kuah pucok keurundong pageue teuh belum mak. Geukheun lakoe mah sakét pruet, ayah, kaméng, bak-bak pajoh hana kau sakét. Ya, meunan beucara peurumoh. Alèh nyan nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon, na lôn duek-duek meunoe Pak Geuchik sambil pajoh-pajoh bu. Geupeugah Pak Geuchik bak lôn. Ureueng inong Kuta Barat gurèe, ya Allah, teucukôp manja ngon lakoe awak. Nyoe beutôi, beuleuem phôn meukawen. Nyang meunyoe beuleuem phôn meukawen, insya Allah teuh best that. Lakoe hana woe telepon, "Assalamualaikum, bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" Geurugoe, "Abang woe ju, adék kok duek." "Weh, adék preh abang, meunyoe abang hana woe, adék na pajoh bu, adék pajoh bu ngon abang." Nyan meunyoe ban-ban, meunyoe retak-retak duek, keunan brat keunan nyan, brat keunan nyan, duek-duek nyan. Nyan soe keuneuk preh lom ah. Nyang beutelepon geuyue preh sajan tak preh lé. Nyan lé pajoh bu lôn kok buluh panggang. Di, abang hati-hati, mamak nangko laén. Mamak muloh, mamak muloh. Adék yo, untuk abang huk. Kan huk, oh, huk. Na dua boh aneuk, bang beuleuheun huk keumah aneuk. Bèk lagèe nyan, beumanja deungon. Oh, lakoe teukeuneuek jak u luwa daerah pih bahasa lagak-lagak. Ho nak jak, ayah? Geuyue jak siat lé Pak Geuchik, Pak Geuchik hana geujak gantoe ngon lôn. Geuyue jak u Banda Aceh na rapat pertemuan ngon Mualem. Peugah beugöt-göt, padub uroe sigoe minggu, ayah hati-hati beuh, jaga droe beugöt, bèk ya ayah doa lôn sabe-sabe na keu ayah. Adoe ka meunan, mangat that. Nyang beugöt akai, mata seso-seso, cuy nyang gob, landok tulau. Nyan kon 3 minggu, 2 minggu na wa, wa, wa. Berikan bahasa yang indah. Nan deungoe, pakon lakoe tanyoe nyaman ngon Kak Ni Cruh Bada. I Kak Ni bak simpang muka meublek-blek sabe, hai minyeuk pah meublek-blek. Alèh nyan bahasa piôh, piôh. I rumoh tanyoe lagèe aneuk beudé pum-pum bèk meunan. Beulagak bahasa. Meunyoe peureulèe meulagu-lagu ngon lakoe. Nyoe walaupun sambil takhém-khém, mak, donya ka toe kiamat. Bèk lé neupakè, uroe nyoe ancô rumoh tangga gara-gara peutrôt heuet droe maséng-maséng. Ureueng inong peutrôt heuet droe, ureueng agam peutrôt heuet droe, beutingat korban siapa? Aneuk, cukôp jak aneuk teutiek-tiek boh gara-gara yah nyang meukawen laén, ma nyang meukawen laén, ma geuurôh lakoe barô, yah geuurôh peurumoh, aneuk korban, beusayang keu aneuk, neupeutheun-peutheun. Oi, neupeutheun. Beukaru that neupeutheun ju lé dang meuninggai geuh. Meunan cit lakoe nyang peurumoh kana nyang peutheun ju dang-dang iban lé raya sigoe treuk. Bèk neupakè-pakè. Hana rumoh tangga nyang aman, teutap na problema. Meuseu neujak bak lôn nak curhat, "Teungku, alhamdulillah Teungku, lôn 35 thôn ngon yah sinyak, hana karu bacut, hana kupatéh lôn, keucuali bisu bandua." Teutap meunan kamoe Teungku neupike tan karu sama si. Mai kamoe na jurus sidroe kamoe. I luwa abi, umi, i rumoh pam si. Ya, engku ka sia aku peugah bacut. Mai kamoe na janji plak trok jamé ka iem jamé ka trok, trok sambung lom. Ha. Jamé nyang trok iba breuh ka tengok nyoe ka lé kamoe. Hana nyang timang hana, beutôi lôn peugah. Maka sikrék bahasa lôn, wahai perempuan, jangan cari laki-laki yang baik, karena ndak ada laki-laki yang baik, yang ada saling memperbaiki. Jangan cari perempuan yang sempurna, ndak ada perempuan yang sempurna, yang ada saling menyempurnakan. Paham ke semua? You understand? Let's go. Jamaah yang dimuliakan Allah, hana mak. Maka meunyoe meunan beuna saling pengerti, pesan lôn bak ayah-ayah lôn, bak gurèe-gurèe lôn, Teungku, rumoh tangga tak seindah yang kita bayangkan. Pakon geupeunan rumoh tangga? Tangga itu, trap, trap, trap. Phôn dua, alèh nyan na aneuk. Problem muncul. Adakala masalah ngon tanyoe, adakala masalah ngon adék ipar, masalah ngon mak tuan, teutap trok nyan. Bèk neubayangkan teudeungoe i dayah, nyoe teumeukawén sameunoe. Kon ku. Neubayang pula lheueh meukawen peucak padahai. Beutôi lôn peugah ilôn. Ilôn 2017 lôn meukawen. Sithôn treuk 40 thôn. Kubayangkan jameun ka meunan agam pati. Ha, keujeuet mandum makai peureulèe ilôn nyan kupeue tabeuet jameun untuk taimplementasikan dalam kehidupan. Kamoe ka lheueh meubeuet jameun. Nyoe ureueng inong unoe-unoe sampai Saidina Umar ikheun lé peurumoh barang kupeue-kupeue peungalaman geutanyoe. Ureueng inong ka lheueh geubeuet, "Oh, lakoe lôn brôk akai, hana brôk akai lakoe lôn, brôk that Fir'aun." Ureueng inong lôn brôk akai, hana brôk akai inong tanyoe, brôk that akai inong Saidina Umar. Keu Saidina Umar peue hana ikheun, puam tum pam pum cakat. Tapi Saidina Umar hana geuseuôt. Pakon geupeugah Saidina Umar, "Nyang peurumoh lôn kheun keu lôn han seubandeng buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn." Ka lheueh na contoh-contoh jameun. Keujeuet ka tabeuet, lheueh beuet, implementasikan lam kehidupan. Nan deungoe. Hai nan jak beuet. Pat. Di meulasah. Uroe peue malam? Uroe, ramé ureueng beuet. Ulak-ulak meulasah. U luwa meulasah, lam meulasah soe? Mak yak beuet, nyang ureueng inong beuet jawakét jawahir beupak. Nyang jawakét jawahir sikhan peutama keu ureueng inong, sikhan ukeue tok keu ureueng agam geupeugah. Meudi ureueng agam nyang geutem jak beuet, pat neupeugah teuma. Ya, ureueng syik lôn nyang berbahagia, nan deungoe. Nyang keujeuet watèe ilhab ureueng agam, neuseungab droe, ureueng agam meunan cit, watèe ilhab peurumoh na trét. Ureueng inong na masa ilhab droe geuh. Nyang di tuha ilhab ngon manok lawan. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe keu ureueng agam Kuta Barat, Leubue, meunyoe peurumoh neukai baca rukon khutubah bak ulèe peurata, nyan cok honda beurangkat. Hana meujaleuh. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bèk meusabe puk ngon awak paneuk akai. Han glah. Neujak ju lé dan dai woe akai, tai woe akai, neuwoe lom treuk. Beutôi lôn peugah. Peue bèk lé nyoe bukon? Oh, asai ka nyoe ka jeuet. Bukai lé, ureueng syik lôn nyang berbahagia, jamaah pendengar yang dirahmati Allah. Inti Isra Mi'raj, cok seumayang siuroe simalam limong boh wa. Nan seumayang. Bit. Siuroe simalam padum boh watèe? Limong, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ha, mubuet. Rukon seumayang padum boh? Peutama wujud. Ni, cikheun satu, dua, tiga. Belum phôi lom, bah. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi. Peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud. Antara dua, dua sikureueng tahiyat akhé, 10 akhé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet. Saleuem 13 teuma teureutib beuna, rukon 13 geubagi lé nyang phon lagèe lôn calitra. Nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. Fam beukeunong, wahé saudara, nak sah teuma seumbahyang gata. Nyan limong boh watèe bèk kubah. Watèe Nabi meurumpok deungon Allah, geukheun lé Nabi, "Ya Allah, saboh permintaan lôn malam nyoe, ya Allah. Lôn malam nyoe begitu dekat dengan dirimu, ya Allah. Bagaimana agar umatku dekat pula dengan dirimu?" Allah menjawab, "Muhammad, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 boh watèe dudoe lakèe keu lôn tinggai limong watèe. Limong watèe nyang umat Muhammad kerjakan, pahala neubi lé Allah lagèe manzilah 50 boh wa." Meunyoe meunan, salat jalur dekat kita dengan Allah. Salat jalan mi'raj kita kepada Allah. Salat jalan mujahadah kita kepada Allah. Maka bèk kubah seumayang. Semakin dekat kita dengan Allah, semakin Allah dekat dengan kita. Disebutkan dalam kitab-kitab tasawuf, kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Watèe udép lam taat kepada Allah, maka akan udép lam gaséh sayang Allah. Bèk beu-o-beu-o seumayang. Uroe nyoe 'oh lôn kalon survei, kon tapeugah gob tan seumayang, tapi hampir rata daerah. Paleng rayeuk maksiat uroe nyoe masalah tarkus salah, tinggai seumayang. Maksiat nyang kita lakukan akan neujok musibah lé Allah Taala. "Ma nazal bala illa min dzambin wa ma rufi'al bala illa bi taubatin," kata Sayyidina Ali. Han treun bala meunyoe kon sumbernya dosa, han geuangkat bala meunyoe kon tatem taubat. Maka uroe nyoe tinggai seumayang nyoe problem nyang paleng hayeue. Ureueng syik tanyoe jameun keu jameun na cit nyang tan geuseumayang. Tapi beugitu azan geuduek bak kidée, geujak u likot kidée geujak musöm. Bèk teupeue lé gob hana geuseumayang. Uroe nyoe han geubeudôh, inan bak kidée geuduek han geubeudôh. Alasan keumukat. Nyoe teungku meutuah. Tanyoe sabe-sabe tapeugah-peugah kafé peuhanco agama, Yahudi peuhanco Islam, PKI atau komunis, mereka menghancurkan Islam. Wajar mereka menghancurkan Islam. Kenapa? Mereka musuhnya orang, tapi sangat tak wajar jikalau yang menghancurkan Islam itu orang Islamnya sendiri. Siapa? Mereka yang meninggalkan sembah. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Misalnya, nyoe contoh. Itanyoe inoe gampông Kuta Barat na KK meuseu 100. Atau na KK 150. Bèk le sabe ureueng seumayang, saboh KK sidroe mantong. Sama dengan 150 droe ureuëng tan seumayang. 150 droe ureuëng tan seumayang nyan jai that-that. I teungku imum geumeudoa tulak bala meulungkop-lungkop. Allahumma dafa'nal bala wal ghala. Lagée pilong jaga tengkil jameun tulak bala. 150 droe tan seumayang. Deupak bala i meunasah. Nyang lakée 150. Ya problem. Nyang keujeuet malam nyoe peuingat nyoe nyang jak-jak keunoe na aneuk, na cucoe, na aneuk keubon, perintahkan mereka salat. Ajak mereka salat. Bék nyang na carông peusalah gob. Nyoe hana beutôi peumimpin, ka ibiarkan konser, ibiarkan maksiat. Bék neupeugah keu gubernur nyang imat provinsi. Bék neupeugah keu bupati nyang imat kabupaten. Ireuteuh rumoh neumat. Kai seumayang ipeugah. Angkat tangan, angkat tangan. Nyan meulintée nyang tai seumayang use ju. Hana mangat meulintée. Hi, ngon Pajero Dakar peugeulipeuet iwoe. Ipuwoe péng meuploh juta teuh uroe toke sawét rayeuk. Ah. Ladôm na lôn nyoe ka abéh heuhôi abi keu yah nyan. Abi, suboh that peue abi? Malée abi-abi laén awak keuhée ka kuat beuet tan soe hôi abi. I geuleugong nyan na iwoe keunoe uroe abi. Abi-abi hantu bloe. Muphom ah? Nan deungoe. Kan hanjeuet hôi abi. Teuma lakab abi nyan ka identik keupada ureuëng na iéleumé ureuëng di Aceh. Nyan na meusoe-soe keu abi. Mantong hôi-hôi yah mantong kon. Ataupun papa. Papi. Kaya bacut papi. Teuga papi, papi, teuga buet teuga pipa rumoh hôi. Bukai lé, mak bék kubah-kubah seumayang na deungoe mi. Ha, seumayang luhô peuet raka, asa peuet raka, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhée, isya peuet, lhée tamah peuet, Allah tôb nuraka tujoh. Suboh rakaat pertama Allah pampun dosa malam, rakaat kedua Allah pampun dosa, maka bék kubah seumayang. Yang kedua, bentuk syukur atas nikmat yang sempurna yang Allah berikan. Apa? Nikmat akal. Na geuboh akai lé Allah. Seumayang Islam balek, Islam ka Islam ka meuakai. Mak, makhluk paling sempurna neupeujeuet lé Allah itu siapa? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak Allah peujeuet makhluk manusia, ho rot elok geutanyoe, bék lé seunang. Elok tanyoe rot sisi kejadian, bukan sisi pandang penilaian. Rot kejadian kita elok, punya akal, punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal, rot kejadian. Meunyoe rot penilaian, mantong göt awak jih ngon tanyoe. Mak, watée lôn nak koh keunoe na iplueng asée jalan lôn. Itanyoe tapara asée sithon. Tabi umpeuen asée tuleueng. Sithon asée nyan ilih-lih tuleueng tanyoe bi. Lôn tanyong, kira-kira asée nyan ituri tanyoe? Ituri. Meuseu tahôi ék ijak. Meuseu soe nan asée, soe nan asée inoe? Si Don. Ah, Don peujeuet cit. Atau si Bob. Bob! Langsung ijak. Bob, lét bui. Iplueng laju. Soe kheun hi ya? Keuneuk peugah peue teuma, asée makhluk hina, makhluk hana akai, tapi ipatéh, ituri soe po jih, ituri soe bi umpeuen keu jih. Itanyoe dari hana geupeuna lé Allah, lahé u donya tanpa seuheulai peunang, semuanya kita miliki. Aneuk na, peurumoh na, pangkat na, jabatannya, semua kita miliki. Pakon teuhôi lé Allah limong goe, lagée-lagée kleuet. Manok na akai mak. Teungoh beungoh neucok breuh saboh reukam, neucruk likot, mubek lé. Ilebu cara hôi manok kiban. Oh, sabang nyang merdu cit. Krrr, ijak manok. Na akai manok. Soe kheun na. Manok hana akai tahôi i. Tacok ôn keurundong pageue tahôi kaméng. Bak. Ijak. Padahai bék tapeugah ijak si. Tajak u glé bacut tapula bak abi, soe nan makhluk Tuhan nyang kukoh boh bi. Mister Bai bahasa Inggris, bui bahasa Aceh. Taheuek-heuek bui idang bui plueng. Bui hana akai kalimat picrok iplueng, manok hana akai ngon kaméng teuhôi i. Manusia ulak akai, nyan bukan? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng ureueng. Na geubeudôh bak duek. I Bireuen na Cina, di Cina i Bireuen. Paleng le Cina Peunayong. Nyan gang Peunayong, servis moto, nyang aksesori moto mandum Cina. Poh 6 meukhum itu gede. Jareueng-jareueng na teumpat-teumpat keudè kupi Maghrib nyang iduek Cina sipét mata. Tapi Cina raya mata euntak ngon ikamat mata lam keudè kupi. Di gampông tanyoe, di na ureueng duek-duek lagèe hana geudeungoe azan. Padahai mata na deuh kalon masjid, geulinyueng na deuh geudeungoe su azan i, tapi pakon han deuh kalon, peue buta mata, peue klo geupunyueng, kon geupunyueng nyang klo pageue. Kon mata nyang buta, tapi nyang buta mata ha. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, lom. Download Rhoma Irama. Han, mak meutuah ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Nyang keujeuet mi, yoh mantong geubi peundengaran trang lé Allah jak bak panggilan. Yoh mantong geubi tuboh siat hadir nyoe ayah-ayah lôn nyang duek-duek malam nyoe. Syukuri nikmat sempurna geubri lé Allah. Kata Imam Al-Ghazali, peue neupeugah lé Imam Ghazali? "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah hana meuyum peuet boh nikmat nyan bak tanyoe. Pajan meuyum? Watèe ka meugantoe laén nikmat nyan. "La ya'riful qadral hayah illal mauta." Pajan meuyum udép? Oh lheueh ka trok lam kubu, nyan mulailah ingin kembali ke alam dunia untuk beribadah. Cukôp jai ureueng syiek tanyoe lam kubu pengen keuneuk woe u donya lom. Mak hana alat komunikasi, nak meunan alat geupeugah aneuk, "Eh, ka ibadah neuk." Mak hawa nak woe keunan nak ibadah hana watèe lé neuk. Nyang keudua, "Wala qadra sihah illa ahlus sakami." Pajan meuyum sehat? Watèe sakét. Pajan meuyum mata beungeuh watèe ka kabor, pajan meuyum geupunyueng nyang trang watèe ka klo, pajan meuyum teuôt mangat tadong, kieng mangat taduek watèe keunong penyempitan saraf. Ka teuduek ateueh kursi roda, ie babah hana payah ureueng peureulée teubiet keudroe. Barô hawa tah deungoe suara meuseujid klik. Klik ureueng makan klik, i meuseujid ya jak. Ureueng teutrok leupah dak beuraba man. Hawa lôn nak jak u meuseujid. Kheun peurumoh ka sakét ka jak meuseujid. Pajan meuyum geupunyueng nyang trang watèe ka klo. Klik. Ya Allah. Hawa lôn nak ék buet mana bui mum lasah ya Allah. Han teujeuet jak lé geulinyueng ka klo ya Allah. Takot geupeugah a, kudeungoe b geukheun bambang, kudeungoe bambong geukheun reumbang, kudeungoe rumbong. Pajan meuyum geupunyueng trang watèe ka klo, yoh mantong trang tapeuklo-klo droe teuh. Adan hana gèt deungoe, peunguman jak beuet, nyang keudua peue nyan hana gèt deuh. Meunyoe peunguman cok bantuan, cukôp trang lam meuyum. Walaupun hana gèt abéh su mi ka trok keu meulasah. Mi peungongom sugan peunguman. 28 wan. Nyang sampoe rumoh geujak, peue peugah meulasah nyan? Ho mabua that ureueng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong, nyoe wan ujong ha. Peulom baroesa keunan peunguman, peunguman korban banjir neuba KK ngon fotokopi buku bank. Nyang gohlom abéh su bank plak trok ureueng meulasah. Ya, meunyoe bak eumpeuen teuku, trang pih. Pi meunyoe bak su adan, hana geuh tapeukoh pi. Nyang keujeuet mak Islam sudah pada akhir zaman. Kira-kira mak ureueng Islam maju atau mundur mak? Hah? "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun." Kan trok saboh masa keu umat lôn Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna? Kita semua ber-KTP is, tapi hana mandum tateupeue peurintah Islam. Beutôi peue salah? Banyak orang Islam, pakaiannya, bahasanya, sikapnya, akhlaknya tak mencerminkan dia orang is. Ka teujadi peue gohlom? Nyang keudua, Al-Quran tinggal bentuk, rata rumoh mandum na, nyoe ubé nyang trok keunoe na Quran di rumoh. Mandum na Quran, tapi na mandum jeuet baca Quran. Tatéh sidroe-droe siat treuk. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Ci deungoe lam puasa bèk sulet lôn tadarus. Nyang na lagak ureueng beuet lheueh tarawèh poh 10. Mantong na peuté-peuté ureueng nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Mangat tadeungoe. Itamong poh 4 saboh. Am lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kai piôh. Ikheun deungon PKI, kapreh lé keumuliaan. Afala tu. Ha, ada pukul ni. Dai poin di bari tu akai. Ha. Afala ta'qilun. Ada nyan modal beudôh. Nyang na puasa ka jeuet beudôh jeuem 4. Beudôh. Beudôh. Beudôh, beudôh, beudôh. Lagèe pugoe bui deungon. Nyoe problem uroe nyoe. Geutanyoe hai tem susah teuh aneuk han jeuet beuet. Hai tem susah teuh aneuk hana beutôi seumayang. Hai tem susah teuh aneuk lôn hana cara agama. Padum persen na ureueng chik di Kuta Barat nyang han teungeut geumalam gara-gara aneuk han jeuet baca Quran. Cit nyoe keudroe. Pat dukung. Nyang na susah na, hana lantik tabarosa, susah na. Nyang keu meutuwah. Sabe-sabe tapeugah agama bak aneuk muda, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk, uroe nyoe nyang adan nyang meunasah lagak nyoe, soe adan aneuk muda bunoe. Neuseuôt lagèe na bèk beungèh neuh. Ureueng tu sama deungon aneuk muda masa Soeharto, beutôi duek-duek ikeue nyoe. Meunyo reutak ureueng adan, ôk na maju, agak ôk na nyoe. Deungoe ureueng adan, dapike peue almarhum jak meunasah. Thok-thok mi batuk dah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Geubang suboh kon jaga teungeut lom. As-salatu khairum minan naum. Maju agama. Nyoe teuleuh peugah unoe itu nabu bèk nak preh, nak preh azan, nak azan, nak azan si aju. Yang kita harap aneuk muda di depan. Coba aneuk muda jadi muadzin, oh mai buda bulèe ada. Meunyo na bulèe. Ya, keujeuet coba. Aneuk muda itu. Nah, maka perlu uroe nyoe tadoktrin aneuk muda beu item jak beuet untuk seulamat agama. Ci seuôt na sayang keu agama. Na sayang keu agama. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Lôn nak tanyong, Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe, peue beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peue beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga, konsepnya bagaimana Nabi mengajarkan, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Hanya ngon beuet Islam teugleng, kon ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Beuna beuet. Lam gampông beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Itu nyang ka tuha-tuha, maken tuha beumeusaho ngon tuho. Bèk maken tuha meusapat ngon pungo laju. Tuha contoh keu aneuk muda. Nyang ka umu 50, 40, 50 teuh beujeuet keu contoh keu aneuk muda, panutan bagi aneuk muda. Jak beuet, tokoh-tokoh tuha-tuha peuet jak beuet, bèk cok-cok gaji tok. Nyoe cok gaji ikeue, tajak beuet ka likot. Nyang hana gaji lagam, pèt-pèt boh umpang. Jak beuet. I Pidie na gampông saboh, kalau ndak salah gampông Krueng Seumideuen lhèe putra. Lôn dakwah, lôn baca di pamflet, dipèk lam meunasah. Perangkat desa hana jamaah Maghrib ngon Isya suboh, meutai-tai lhèe beungoh copot jabatan. Tiba agam. Bang Uji. Ha, tu jeuet barang ho. Ulôn na teunah ék thô keuh hai piléh lé. Nampo mak. Peugöt, beujak beuet ureueng, ban jarang. Nyang keujeuet mak, lôn mohon malam nyoe jak beuet. Aneuk muda beu beuet leubeh-leubeh remaja SMP, SM. Bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe kon tsunami, kon banjir nyang trok baroesa santet dan u ié keuh hana rayeuk nyan. Nyang rayeuk nan teupeu dangkal akidah, rusak moral generasi Aceh. Aneuk miet jameun cukôp meuadab. Nyang peugah haba nyoe awak jameun nyoe. Hai han jameun-jameun that. Jadi ubit-ubit lôn mak duban akhlak kamoe lôn, lôn pura-pura pi rukok mak glah asai SMP. Nyan deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, iya lôn Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn. Aneuk miet jameun, aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakèe rukok. Pak Geuchik pi rukok sibak. Keu Pak Geuchik pi rukok nyang manyang tampa keudroe. Ya trek, Pak Geuchik bèk kriet dak sibak lakèe rukok. Péng gampông dum, oh deba dekat. Rukok sibak keu péng gampông ihu. Ilôn jameun mak jak sikula ngon tangen dari Pangwa u Keudè Meureudu 2 kilo ngon tangen lôn jak sikula. Geukheun lé ayah lôn syukur na lôn ayah. Ka lakèe meu'ah dua göt ayah. Pak wa meu'ah beuh, pak nèk meu'ah. Inoe ka hana jak sikula lé ngon tangen ngon Honda ikoh knalpot. Kocok-kocok Honda. Ikeue meuseujid, igeng-geng Honda. Nyang dai mu dua. Geuneuk kheun nyoe, meukeun jih. Inna sholati ngeng. Pulo Honda Warrior. Teungku Imum putra ukeue lom, "Inna sholati," putra ukeue. Hai beutôi geusambông, "Inna sholati wa nusuki wa yama," geusambông. Aneuk miet jak sikula jameun teuh geubri lé ibu, iya keu ibu nyoe bukon. Inong ngon ibu ipeugah meulhö. Semakin hebat undang-undang, semakin hancur moral generasi. Putra undang-undang, di bawah umur hanjeuet deuk-deuk hanjeuet poh. Nyoe peuté geuseupôt-seupôt jameun na, bak. Bak balée beuet ngon kumae jameun tuab lé geutanyoe. Katok waktu aneuk wéh uneun jeuet keupeuet. Bak mané geutakab dapat, geutabor dapat ama geutampa lé ma sigoe teuk lom. Jeuet keu ureueng uroe nyoe. Nyoe ureueng hanjeuet poh-poh lé, ini undang-undang. Tak boleh. Akhirnya tanpa sadar dengan kanun nyan hancur generasi. Uroe nyoe pembegal 17 thon, paitong umu 8 thon, peulheueh. Takue kok putôh baju umu 8 thon. Aneuk miet tapi ibu deh, ibu gadoh ulèe aneuk miet kop. Kita peugah that aja kamera bere. Kita peugah undang-undang, kita menangkik. Nyoe, nyoe keu malam nyoe hana laén peugah aneuk, jak jok beuet aneuk. Maka na ide malam nyoe lôn Pak Geuchik. Ya, takheun, beugeutem-beugeutem perangkat-perangkat. Neupeugét saboh kanun di Kuta Batu. SMP, SMA wajéb jak beuet malam. Poh 6 seupôt jak beuet bak balée beuet nyang na i gampông. Woe beuet poh 10 wajéb woe u rumoh, hareuem iduek-duek bak keudè kupi dan bak wifi. Aneuk muda gampông talantik keu satgas gampông untuk ijaga awaknyan bék na bak keudè kupi. Apabila ireumpok lam jadwal ék beuet, cok aneuk miet nyan, jak intat balée beuet, ireumpok lam jadwal woe beuet, drop woe u rumoh maséng-maséng. Tapeuudép ata jameun. Kiban jameun, yah si A geutegur aneuk si B, yah si B tegur aneuk si.